achangka müru tashi kala, Khrista amnükunü khütoi anengchonü liro apümnü nü yo Khrista yuvanü nü nengseshanung tsü nü yo amüwanung mütheshinü. Dikehrü S. Chobise, Chowkidar Muchila. 5 March 2008 nyümong tinü dikeh lüpchola te khakucha church tota dikeh rocho nengdang künyangre. Ihsa lithrola kang 16, 16 years tashi dikeh rode lüpchola longlangcheh longso dikeh rocho nengdang künyangre ko anengse jüre. Apunü khakucha cho dikeh rocho aichi, aichila atung chiyanung alenge. Ta ihsa lithro tase shitam ko apu chotsi lanü khyapalong yoba chachoti lanü hiroh-i jüre. Khüdu, gratuity rupees 1,82,260. Anyüh, phahiyo rupees 1 lakhs. Asang, ade yutsirütinü arüh kukhi khyang amüi chapalongcho hütsü ade amüba thsanung rupees 97,490. Apümnü yorta 3,79,750. Hütsü tashi thsanung müso. Lithro pümjinü, lithro pümjinü. Künyangchoba müthehsore. Kose amüla jüre, ade hiba bekhyahla Mr. and Mrs. S. Chobise Sangtam, apu ko arüh kukhi, kukhirü, ilaka dikronung kihchire. Achipi hi S. Chobise Sangtam nü Chowkidar Muchila 2008 to 2023 tiza te longso dikehcho nengdang lithronü amüdhethsa chiyere. Secretary Sangtam Baptist Lithro Dimapur, Pastor Sangtam Baptist Lithro Dimapur, dated 7 January 2024. Kang 13, chota mümüya, ko nyümong 22, thsanung be, jingnyang la shi, ikurüm re thsanung de. Arüh kukhi atsa apüm tsünü, tsuzarü irode last mangala lichoba, ade thali chiko. Tsuzarü nung chingro dashi arüh apümnü Tsingrangba dikehchonü, ko hütsü yuzi, ihsa apümnü jingre Tsingrangba-nü arüh kukhi atsa shilüm, müwajang nü choba. Full time staff, ihrü kudong thale nya, jingya khüdu tsire, ihrü thare khüdu, ihrü apüm ningla arüh kukhi de, ko jingte arüh kukhi de, amüi khüdu changla nyere. Zata cheyarong, nguchi nyümbi jüba, ko Tsingrangba yusi, Reverend Chuyung Pastor, ade bikhyang bikhyang khüdu yoba. Ending taking. Linung e, hütsüeko, adiba bekhyah, ihsa dikehrü Chobise, ako dikehrü Setsacho, nü je khüdu di stage la toronung kihchire. Ade, ihsa dikehrü S. Chobise nü, dikehrü Setsacho khyang, khai, apunü tiya konü, dikehrü ko, hiba sa ko ba tsü, ade, jünungba, bekhyah amüjüre. Chünye dinü dikeh, Abüdongba Jisu Khrista rü lithro khüdu, dikehrü Setsacho nü. Hiba ku compound ako lithro nyanü mülong, Abüdongba nü mütoza ako akang basa che khümki yoba jang, ako Abüdongba Jisu Khrista nengla, khüta ako dikehrü ko, hütsüba müwanung, lede arüh kukhi la liso ko yunü papa, bichinü. Müjang nü yuva charo, dangkhidangnang nü, Reverend C.B. Sena, dikehba, kihchiyare. O amichahba, nü müinü chomang nü yanglilüm nü. Ih tashi ihrü khümcho kangsohrocho, nü khyang ko nengse ko nengchi, ba la jüre. Hallelujah. Ainü kukhi, nü khila, kharpu jichonü, amüwanung chingnü, anengse chingnü, anengse jünü, nü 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 chingnü, dangkhidangnangre, wa nü thang. Amen. Tsingrangba yu khüdu hinü, hütsülanü, bekhyah hi kya ihsanü, ichonung mükapnung. Akhudiba Peter akhi khüdu arüh müyalanü, ihnü hita khinung. First Peter chapter 1, beginning from verses 4. Tsingrangba yula hita yo lile. Hütsüko Tsingrangba-nü abi yudsirüti version, English version khürüla dikehrüti hita sü ngunung. Hütsüko nü aikya mülichinung. Hütsüko Tsingrangba-nü abi dikehrüti khyang yohpüjüba amüwa khütango ihsanü ngunung longkire. Müsünaba, mütsayangba, mahkhang mütraloba ninglang yanglila abinü nührü khyang yohpüjüle. Achangka nyümong la mishanung rungnüm liba akangcheh khüi Tsingrangba zinü yudsi khu khümcho yohpüjüro arühnü hütsü nührü yo thsanung. Abüdongba Jisu Khrista yu arangcheh yuchirü abinü alaa müwajüng. Abüdongba Jisu Khrista-nü hita yo lile. Ih khanglang irong. Sürü ih khanglang iroro arüh la tha ngakehcha, ku ngakehcha mii mülinung eko. Sirongti longkhi lile. Ninguzati asap lile, ta nyitsarü tsurü la ku ngakehcha, tha ngakehcha mii mülinung. Ih khanglang irong. Sürü ih khanglang iroro. Sürünü hakuchacho ih dikehro. Ih khanglangnü nührü chah müjü, müchokehjünung ko. Ih khanglangnü nührü akang kukhi ti shachijünung ko. Ih khanglangnü nührü mükhinung ko. Ih irong. Abüdongba Jisu Khrista-nü yoba yu arangcheh hila jekehba ihsa yudsirüti Abüdongba Jisu Khrista rü lithro kang yeribu münga tashi hiba lithro rode mülitanü dikeh royale ako hütsüta mülichehnü tinung ko mülitanü dikeh anung. Abüdongba anyüpiu müro tashi. Jisu-nü hiba limih la teacher yohpüjüba hiba lithro hi nü ko ih akang lide Abüdongba-nü pathsa teacher rü kukhi Abüdongba Jisu Khrista dikeh rosohre ko hütsüta mülitanü ihsanü kharkuchicho dangkhidangnang anüla nü nohlüm kyo royare. Hütsünü Abüdongba Jisu Khrista apu yola yoba tsü alimih apüm jingchoba nü akang müjingcho kang akang müli, akang müli, akang müli, nünü sü tu jünung. Akang müli tu jünung. Hütsüeko mükapnü dikehnü Abüdongba Jisu Khrista dikehba limih lithro mülung babati khütang akongu dikehba. Ijü münya aka amüwa müngu khangla ako shadirü chonü mükap dikehnü ako Jisu Khrista-nü yo lile. Peter-nü akhi khüdu arüh müyalanü dikeh ihsanü ade khüi kiko. Dikehrüti nengdang, yudsirüti nengdang, amüwanung khütang lile. Nührünü ade dikeh yaba, nührünü dikeh roba tsü changpeko, ade la changpeko, ade la nguchi changkapeko hütsü mah. Ihsa dikehrü chobise ko arüh kukhinü nguchi roba tsü chenge hiba lithro la chapter khüdu, akhi khüdu ade la kyo tamti yoba jole ako hütsü achangka nyümong la amüwanung tsü ngunung. Chenge sü, dikehrü tsitsa chonü, ko arüh kukhinü, dikehnung nyingchoba, Abüdongba rü lithro dikeh tsibanung nü dikeh liro ade la chapter akhi khüdu khangtu yoba jole ako hütsü nguchiba nyümong khüdu Abüdongba rü bekhyah chide abisü hütsüba bekhyah rochinü hütsü nguchi tsü tamti yobanung apüm tsü achangka nyümong Abüdongba-nü jiyanung Tsingrangba yola khütang tsitsa yo lile. Tuturü jiya ngunung, tuturü khüta thsanung, dikehrüti nengdang, ade ihsanü kiko. Yocho roh-i, müyurüti, yudsirüti, ko lile, version khürüla, dikehrüti, ako yo lile, hiba amüwanung ngunung tsü, ako hila. Amüwanung ti tsü, müsünaba, ako yo lile, mütsanyangba, ako yo lile, mütaloba, ako yo lile. Hiri amüwanung ti tsü, dikehrütinü, dikehlarütinü ngunung. Hütsüeko Tsingrangba dikehba la, kang Ayuchicho nü nü la müngu, tange yuchicho yukheh khüdu. Kula lirü ihsa, yakulangrü khürü, langrü ku khürü la liku, akola hütsüba kula lirü tsünü, kuse ku nete, ita chonü, ne choile. Aya, adirü, alirü, tsuba yungba, arüh parü mütsuchehba, ila, hütsü tu i kune, i künyangnü nguchireko, aba yu hi chonü, kune choile. Atüza, arüh padongba tsü, tsuba yungba atsa mütsucheh diabetes, mahkhang atsaba ba roba, parünü che padongba, koro atsa tsuyong atsa di, apüm tsü kula lirü tu, tsuba, i tuepü, hiri tsuba yungba atsa tsuyong la, nguchimo nguchinung, hi i nguchimato, hi ihnü nechano, hi ihnü tsabonung, tunüo adirü, adikhingrü, tsuba yungba apüm tsabonung arüh mütsucheh müyongchehrü tsü, ihrü khyang taprübai, i khyang taprübai, ko nguchichoba, ihnü yukheh khüdu, yuchi lile. Hütsüeko, yutirütinü, khürinongnüm, akünyang amüba, chake, künyang longpinü, khütoinü, amüba tsü, ihsa dikehrü khyang chabulong ko, Abüdongba Jisu Khrista nengla, khürinongnüm, chabulongba tinü, ihsa dikehrüti künyang longpi, chochi tapnü, dikehrü tsü, Abüdongba rü, lula yate, künyang longpinü, ha kuchechonü dikehnung, ako hütsüba dikehba tsü, limih la lide akünyang du mah tani, müsanaba, mütsanyangba, ko mütanoba, ninglang yanglila, amüwanung kuthi ngunung, ihsa apümnü, khütang tsitsa, yuchiko. Jisu-nü, hita yo lile, sürünü i dikehro arüh la iroh-i akhingchi ngunung, iroh-i chongchanung, iroh-i dongrinung, tange, i khyanglangnü hütsüri dikeh kuro chonung, i khyanglangnü hütsüri dikeh ku wünungnung, rangcho, Abüdongba rü nyicho la, khakuchecho, nohlüm atsa khyangnü. Ihsa langnürü babanü, adikehlang tu dikehko, nü te yuzi, ako hütsü, ade dashi akang dikhangle. Hiba lithro 2007 achangkalang, hiba, alimih mütam, hichebo, anyarü tsada, yangchitade, hiba mütam sürünü roko, coconut dong, narbo dong, ako hütsü kyoba adong, thangeke mükang yako, rangmübo kiroh-i, ku hostel ahiti tsü, kuthe, amütsi, ya ningoi langla, mülingla, aromangla, pamnung minü, ringba, raba, zanunü chidi khangba, hiba, hila, changtha, khüdupinü, khingni khongkhang changtha ichoe, hütsü bekhyah, aring atra, mülipo, lithronü nyümki icho tsü heba, atuthe aziba, chonu taku, nükonü, ro, hila. 2008 March la, zaro ko dikeh, tularü chonu taku, Assembly chocho mütam la, dikeh wünungba, khamüling tsü amüla. Ako hütsü ronung thsade, ku asi, limih mütam asi laiko, rokonü, nü linungba tsü, kechirü tsü kekhe müngurü tsü, ku hi, thingnü ko, repairing thsangko, apunü, hila, tingzi ku khüdu licho, hütsü nguchi, yarüba, ihsa dikehrü, Youth Pastor Yangkhamse ade Kiphire la lile, ichenü ihsa amübükuh ahiba ako hila ade arüh liba hiri repairing thsa dikehrüba yochoroh-i mürü mürangnü dikehcho chanyela hiroh-i atsa atsa ku thsachiba müli tanü dikehnung bekhyah khüdu ro chiteko. Hila ade narko dongba khangla ramünü chidi mühle, münoti khangko. Hila ade mukuma khangla khüdenang changpha mühle, adela atanung arinung tusü mühle. Künyangnü bekulang akongu dikeh münung chidi müta chibeko. Mükümnü, chongchanü, khingchinü. Ako, lücho alongri suro baba müto, dikehnung koda hütsü apüm, i khyanglangle, ako ihnü khodesü, münüchanung, müsanaba, mütsayangba. Ihnü nührü khyang hiba jiyü rungnüm yoba jüle. Hütsüeko, Abüdongba Jisu Khrista, dikehba la, künyangnü, longpinü ihsa, apümnü nohlüm mütsa khyünung, Tsingrangba yunü yo lile. Khode arüh tharo la kihcho würünü, hon nengdang yo lile Peter-nü. Hon tsü khütoi tarünang hütsütoi atsauba. Michangnü, hon tsü tare, te tare ko ala atsau tu tashire. Dikehrü khüdu, dikehlarü khüdu, michangnü adrong mitanü chinung, ako hütsütaba atüza, ala atsau müluchehnungba. Amütsa tsü beba atsau mülucheh ta sohnung khyanglang, nü mülunüre, ako nü tare, hütsütade. I anüla ala, ruchehnung nengdang eba dangkhidangnang, Abüdongba mülangting. Hon bichonü ta chiri ta hütsütenü abüba ako yolire. Nyitsarü, nü dikehrü, nü dikehlarü, hütsütenü abüba ko, nü tsü hon ta dikehtenü abüba. Arüh nü koro khüdu ko. Tade nüla hütsütenü abüba, hütsüko nührü kukhi. Abüdongba Jisu Khrista jingte, khüta khaku jücho dikehrü cho amii lile ko. Nührü kukhinü khüta dikehba nung thongchehcho amii lile ko. Abüdongba Jisu Khrista dikehba la, amüwanung tirü lirü thsachonü. Abüdongba Jisu Khrista jingte, khaku jücho nola mütsa khyang nü. Ro, ihsa, yutirüti, dikehba la, anyang longpinü. Mongkhong dikehrü tu mah ta khütoi dikehla yaro. Abüdongba Jisu Khrista nengla ihsa lümrümba. Hiri amüwanung ti lang anyüh. Limih la amüwanung, tsularü shümtsurü chi amüwanung. Ninglang yanglih amüwanung. Anyüh tsü ngunung tsü ihsa künyang longpi ako ngubanung. Asirorüti. Müküpnü Abüdongba Jisu Khrista dikehnü. Abüdongba dikehba ta amii amüla lile ko. Chünye akashang khürüti. Abüdongba rü amüwanung. Thabanung yoba jüle ko. Abüdongba Jisu Khrista khümki pohki. Kukhiti apüm akünyang la nola mütsa kyo, nührü kukhi, Abüdongba Jisu Khrista khümki pohki tsübanung, Abüdongba Jisu Khrista yu khüdunü, ihsa te, chomüchire, khüdu nengchiko, ayuchirüti apüm Tsingrangba-nü, alaa müwajü.